On a Happy Kitchen pour la première fois. Ça c'est un nouvel espace chaque haïtien capable de venir visiter, manger, puisque c'est un restaurant haïtien. C'est Diyosa Happy Kitchen que je dis à nous trouver nous là-dedans. Et toute famille Diyosa nous présents pour nous venir regarder exactement bon manger et comment que vous présentez dans Diyosa Happy Kitchen qui est dans Commercial Boulevard, dans East Commercial Boulevard, qui est dans 2822 East Commercial Boulevard. Donc je dis à nous là, toute famille Diyosa, Dadou Diyosa, et bien pour nous capables de garder effectivement avec ensemble de monde qui est dans le restaurant et ceci avec le général manager et Diyosa Happy Kitchen et de préparation et bien ça qu'on gagne pour la communauté haïtienne. Moi c'est Dadou Diyosa, non et Diyosa Happy Kitchen, Jodi, on vient manger et puis tout font garder tout. Et avec le général manager c'est monsieur Oba. Haïtien même manger, which you came here with ce grill goat là qui est really healthy. Le plus souvent là que vous achetez cabrit, il y a toujours cabrit frit, mais le plus souvent vous achetez cabrit grillé ou baked goat. Dans le moment là, tout le monde, you know, the obesity, tout le monde a essayé de rester far from it. So on a essayé pour nous rester loin de l'huile, instead of frying the goat, nous grillons, nous bakons, et nous avons vraiment aimé ça, surtout que nous près plage là, Fort Lauderdale Beach. Nous avons toujours besoin en côté capable de venir à madame, yo manger un petit, you know, Haitian black rice, which is diri jonjon que nous relève. Pour enjoy you, have a good time, listen to good music, and like nous capable de ça here at Diyosa Happy Kitchen. Guarantee grill goat, the best. As you can see here, zero l'huile, no oil. You know, you grill it. You don't have to fry it. You can bake it. Vous êtes loin de l'huile là. Et vous mangez bien. Vous dormir normal, zéro l'estomac fait mal, zéro problème. Mais là que vous prenez banane frite, vous prenez du riz, vous prenez tout bagay, you know, grillé et frit, it's no good. Because it's a happy kitchen. We are happy. So you're definitely gonna be smiling leaving that door here. So come enjoy with me. You're gonna have me entertaining you, also cooking for you, and we're gonna have an amazing time. Et Diyosa Happy Kitchen, nous ouvrons tous les jours, nous gain manger, tout manger qui est toujours disponible. Yes. Non. Et le lundi, nous fermons. Et dimanche, nous avons brunch. The brunch is very beautiful here. Nous n'avons pas qu'à attendre pour sortir l'église, pour venir là, pour entendre des bons petits zouk. Des fois, we play a little reggae. Des fois, nous jouons un petit troubadou. Des fois, we even go to all the way to the old school. Okay. C'est cette musique là, bon manger, good atmosphere, you know, like. Et nous gagnons un spécial le bouillon tous les vendredis. Yes. Il y a un côté que en pile monde toujours Rabou cabrit, yes. Rabou cabrit, bon cabrit là. Bon cabrit là. I like that. Donc mais et nous fait fête, communion et quelle que soit occasion. Avantage que nous gagnons depuis les restaurants ouvris dans l'époque graduation. Okay. So we host a lot of parties, birthday parties, which is we post on our page, you know, Diyosa Happy Kitchen, on Instagram, I'm just need the same name on TikTok, the same name on also Facebook. Vous voulez faire une belle fête, venez là carreau. Ou une graduation, venez là carreau. Ou pas venir là tout, ou besoin que nous préparer pour vous, pour nous porter pour vous. We have a beautiful catering service. We'll come to your home. If you need a staff to serve, you know, your guests, we'll be able definitely to do that for you too as well. Happy Kitchen, qui est dans East Commercial Boulevard, c'est la belle rendez-vous en Yves. C'est là tout bon manger. Nous avons un chef J et qui est toujours présent avec nous. Yes. Qui là et prépare à manger fresh food. Oh yeah. The great thing about coming here, you have the two owners cooking. You have me, and you have chef. Oh, son chef. Yeah. So you also have my business partner, Andy. Ou gen deux moun sa yo avec un staff de dol
Tout le monde en uniforme, tout le monde prêt pour travail, and it's a happy kitchen. So everybody's happy here. Yeah. You know, you're happy in the kitchen, and when everybody comes on the floor to serve you, we are happy. We smiling because we want to make you happy. That's it. Bon, c'est AJ's Oh yes. Happy Kitchen. AJ Happy Kitchen it is. That's Oh it. yes. Oh yes. That's it. Oh yes. It's a pleasure.